posachedwapa tikuonesani press briefing imene achitisa seated mosogozedwa ndi Silvester Namiwa amene ali mkulu wa bungwe limeneli makamaka pa nkhani zikuluzikulu zimene zikuchitika mdziko muno. Press briefing imene yachitika mu mzinda wa Lilongwe lero lino pa 24 April 2025. Takhalani pompo ndipo tamvetserani mwachidwi. Yonera komanso kutimvera kuti tili kuno ku Lilongwe kumene bungwe lija la seated likufuna chititse msonkhano wato la Nkhani. Timve kuti abwera ndi zotani akuluakulu amenewa amene atsogolera zonsezi ndi mkulu wa bungwe limeneli amenewa ndi Silvester Namiwa. Pakana pano ndikupatseni kutsogoloko kuti timve zimene bungwe la seated latikonzera. Zikomo kwambiri. Choyamba mundilole ndikulandireni amalawi anzanga amene tili mu chipinda chino mamawa uno makamaka kuthokoza kupite kwa atola Nkhani amene mwachiona chofunikira kuti mubwere muzakhale nawo pa msonkhano uno. Sizikanatheka kuti uno ukhale msonkhano wa atola Nkhani wopanda inu, komanso mundilole mwapadera ndalandire amalawi eni ake amene ndinu eni bungwe limeneli la seated. Ndi saunjeze gagamdiwa ife Malawi ndife dziko loopa Mulungu. Mundilole ndipemphe wozipereka kuti asogolere zonse ndi pemphero. A volunteer, please. Kuti zonse zimene zikayankhulidwa zikakhale zomangirira dziko lathu mu dzina la Yesu Kristu tapemphera. Amen. Amen. Thank you very much for that opening prayer. Without much ado, let me welcome you all to this press briefing. Allow me to sincerely thank the members of the press, the fourth arm of the state, for making it a point to attend this gathering this morning. We don't intend to take much of your time, but I thought it is fair and important that we should acknowledge your acceptance of gracing this briefing this morning. In the same vein, allow me to welcome Malawians that are following us on radio and Facebook. You're welcome. Thank you very much. Zokambirana zathu monga mmene timachitira nthawi zonse zambiri zikhala mu chichewa chifukwa chona kuti pa Malawi 22 million tonse chichewa timamva pafupifupi tonse, koma popeza kuti kuli anthu ena chichewa chosamveratu ndiye kuti tizawerenga statement mu Chingerezi. Inu amene mmasatira bwino bungwe limeneli bungwe la seated ndinu mboni kunena kuti nthawi zonse tikamabwera amalawi amatituma. Ndi anthu ambiri ndikamawerenga ma text aja ankaganiza ngati kuti ndimachita basi kuwerenga za mutu mwanga. Lero tachitika mwayi panopa amozi mwa amalawi amene amatiyankhula aja alipo mpano. Kuteroko lero lino mukayangana kusogolo kuno kupatula seated tili ndi achinyamata amene achokera ku Kasungu. Achinyamata amenewa akumene ku Kasunguko akugwira ntchito yotamandika imene tinayiona kuti ayi nchofunika kuti achinyamata ena atengerepo chisanzo. Choncho kanthawi kena kapena kuyambira kunkuno ndiwapasa bwaloli kuti atiuze kuti abwera ndi mtolo wanji kuchokera ku Kasungu. Koma ndisanapereke bwaloli kwa achinyamatawa, ena akana ndituma anandiuza kunena kuti pa 16 September chaka chino kuli chisankho. Koma anthu ambiri akamayang'anisisa akamamvesera akudabwa kuti azipani alikalikiliki. Zipani zonse zimene timazidziwa alikalikiliki kuthamanga kupita uko kutere uko, koma kuli nkhani imodzi imene amalawi eni ake mpaka na pano mutu weniweni sakuigwira, nkhani ya kalembera ndi nkhani audit ya registration data. Nkhani imene izukhala ngati referee amene ali meki ikachulidwa akumaoneka kuti sakumamva bwino ya. Ndi anthu akudabwa kuti kodi iwe ndiwoyimbira mpira ndi maplayer kunena kuti abwesa mpira kuti uone kuti kodi mpirawo uli ndi mpweya ukwanira kapena ngwakupha iwe kukana ukaniranji. Ndi anandiuza kuti amalawi kuyambira pano amene mukundimva tionesese kuti aliyese dzina lake mukaundula wozavota lilimo amene anavota. Komanso azipani zikukhala ngati kuti mwina
mukulimbana ndi zina zimene zikuoneka zazing'ono kusiya nkhani yayikulu. Zimafunika kuti mwina tikanayamba kaye tionerane kuti kodi mmene muchamuli chani, chifukwa tinamva kunena kuti anthu ena mayina awo mulibe, mapero ake tinamva anthu ena akumangidwa. Ndiye zikukhala ngati kuti pali china chake chimene wina wake afuna kuti amalawi asaziwe. Ndiye mafuna ndisindike pano kuti azipani, makamaka azipani zosusa, mukanadekha kaye, mukanayamba kaye mwasinkha kuti kodi tikuchita chani, chifukwa chonena kuti zikuoneka kunena kuti zichadayankhula kazembe wakale boma la America zikwaniritsidwa kuti anthu ena afuna apange kuvota chikhali chinthu chovuta kwambiri. Ndibwereze pamenepo, kazembe wakale boma la America akupita adanena kuti ali ndi nkhawa kunena kuti zikuoneka kuti bungwe la chisankho likuyesesa ndi abale awo a National Registration Bureau kunena kuti anthu ena asadzapeze mwayi wovota. Ndiye tikuganiza kuti inu yosusa boma ndi amalawi amene mukutimvera tiyeni tipange zonena kuti awa ameki akuyimirira ife. Justice Annabel Ntalimanja is there to save us, not the other way around. Ndiye mwina refu azimvera ife tiyambe kaitaona kuti mpirawo uli ndi mpweya okwanira kapena ayi. Tione ufunika audit, we demand an audit tione mmene mchakuti kuli muli chani. Tikamaka vota aliyese azikhala kudziwa kuti mu database muli izi panja timakamba pompa nkhani ya mathematics siku zonse ili pati inatha bwanji. Ndiyeno timangofuna kuti malawi ina aliyese amene akutanganika za chisankho kaya ukuyima ngati kansala kaya phungu kaya president kaya ukavota imaganiza kuti chinthu cha nzeru choti tiyambe kaitaona kuti kodi mu database mmene akusungira muli chani. Zikomo kwambiri. Ndinanena kale kuti ndi uthenga umene anandipasa, koma lero tadalisika mawa uno tili ndi abale athu akukasungu. Timafuna kuti mundilole poyambirira ndipereke bwalole kwa Blessings Kachinsuzi kunena kuti mutifotokozere kuti kuchokera kwa kasungu mwabwera ndi mtolo utani. Zikomo kwambiri. Siwa mwambiri. Ine ndi Blessings Kachinsuzi, secretary wa Sante Creative Youth Empowerment ku Kasungu. Ife ndanyamata meri malimbikitsa kuti wanyamata wina aliyese azitengana ugawo pa chochitika cha mdera lake posatengera kuti ndi mwamuna kapena mkazi, chipembedzo, kochokera kapena ulumali kapena so ina yonse imene ingadzetse kusala ndi kusaweruzana bwino. So pa ma objective athu tinali ndi project ya youth empowerment imene mafuna tidziwe kuti kodi anyamata Kasungu South Constituency athandizika motani pa nkhani ya chitukuko. Ndeno pa survey imene itakhala kuyenda umantha angapo andiyena anadzatidziwitsa kuti pali CDF imene ili Constituency Development Fund imene mkatikatimo muli 5% imene mathandiza anyamata muchitukuko. So tinamba njira yoti tipeze audit report ya CDF ya Kasungu South Constituency and nafika poti nalimbirapo ma ADCs, ma councillors and napekapo appointment kuti kumane ndi IMP and naumana nawopo. Titakumana ndi ma ADCs anatiuza kuti ngati information imene atipatseyo sitinakhudzidwe nayo tindu floating topita kwa DC ukapempha audit report ya Kasungu South Constituency and nalimba kalata yopita kwa DC yopempha audit report ya CDF. Titapita kwa DC titasiya kalata tinamba kulandira mafoni amene ankatiopseza and ankatititsa mantha kuti tisiye project imene tikupangayo and nachita mantha sinakwanitsa kubwera ku nyumba kwathu nakha mkasungu almost kwa 1 week. Then patathaso wiki tinapita kwa DC kuti tikamve malizatsi kumene anatiuza kuti nkhani inafika m'manja mwa DC and anayipereka m'manja mwa doa kotero kuti dikira doa koma ana doa that time anati achokapo anali ndi meeting ku Mzuzu ngati sindikulakwitsa. So tinabwera kaye ku nyumba then tinadzapeka appointment kwa secretary kuti tikumane ndi doa anadzatilola. Titakumana ndi doa anatiuza kuti tifuna tingopanga verify ngati muli registered audit report lero lino mutenga. Then nachitika tsoka kuti mafomu amene tinapanga register kwa doayo anapeza kuti anali ndi era imene panali inali ya Zomba district. So anatipatsa mafomu ena kuti kapange registration and natenga mafomu amene panopa tinamaliza tikuyembekezaso kuti lero lino treasure gulu lathu apita ku Kasungu kuti akasiye mafomu amenewo. Komano ndisanachoke komweko ndi kwa DC ndi nda adoa ndinapatsa funso kuti DC anadzayankhulapo zokhudza ndi registration koma sanadzayankhulapo kuti kalata athu sinafika koma kuti ndi duplicate. Then pa nkhani ya registration anafotokoza kuti ngakhale sili registered umati ndi float ingatopeza audit report ya CDF ya Kasungu South Constituency kutengera malamulo to Access to Information Act section 37 imene mafotokoza zimene. Zikomo mwambiri.
mwazimveratu edi nthawi zake ukakhala pano kumayankhula umazaziona ngati dolo usaziwa kuti kukasungu kwa asanthe kulinso achinyamata amene akuzisata. Amanena kuti mlandu wopanda mboni ngovuta. Mkulu amene sali yekha ali ndi mzake Rafael Machira ndi mpase bwaloli. Zikomo kwambiri. Ine ndikuthokoza kundipatsa moyo umenewu. Ine ndi Rafael Machira, chairman wa Asanthe Creative Youth Empowerment Disacre. Ndilibe zoyankhula zambiri. Chimene ndimafuna tangonjezera ndi chakuti chimene chidadzetsa dzaye kuti njovu choke nyanga sikuti kudali kufufuza kwa CDFI. Tinali ndi survey imene timafuna tadziwa kuti chitukuko mdera mwathu chathandiza motani achinyamata. Ndipo pofufuza choncho tidapeza kuti pali CDF. Ndipo ndifuna nene chonchi mdziko muno anthu sitimayidziwa CDF, timangokhaliramo. Ichi ndi chitukuko chimene chimaperekedwa ku dera lililonse limene kuli MP kuti likathandizire deralo. Koma chachikulu ndi chakuti anthu sitimadziwa kuti chitukuko chimene chikuyenda bwanji, ndipo timangokhala comfortable osachitapo kanthu yayi. Mafuna tangoza kwa achinyamata dziko lino kuti tiyeni tidzuke tisekuke maso. CDF ndi chitukuko chimene chimathandiza dera lathu. Ndiye tikangokhala chete dziko kapena madera athu silingatukuke yayi. Andi CDF ndi ndalama za mataxes athu, ndalama zimene zimapindulira dera lathu, ndipo sitingachitisidwe mantha kuti tifuze kuti ndalama zathu kuti zayenda bwanji kapena zikupindula bwanji dera lathu. Ndimangofuna ntankhula kwa pamenepo. Zikomo. Ine lero ndi munthu wokondwa kwambiri chifukwa chonena kuti zimene akupanga achinyamata ku Kasungu titazipanga zimene dziko lonse chibwana choseweretsa ndalama za misonkho chitha. Chifukwa cha chimenecho timafuna tapemphe bwana mkubwa aku Kasungu kunena kuti zimene akupempha anyamatawa nzoyenerera muwapase. Achinyamatawa ndi chitsanzo chabwino. Kuteroko tikamanena kuti kutenga nawo gawo pandale sitikunena kuti akakupaseni 50,000 ndi zikwanja mzikatema anthu ayi, koma tikunena zimenezi. Ndine mafuna ndipezerepo mwayi kuti ndipemphe achinyamata ena maboma onse, mwamva achinyamata anzanu apo, tatiyeni tifufuze kuti kodi Constituency Development Fund yakugwira ntchito bwanji, chifukwa atiuza pompano kuti kupatula pa zinthu zonse zosiyanasiyana pamakhala 5% imene imayenereka kuti ipite kwa achinyamata. Akanakhala kuti achinyamata timalondoza ndalama zimenezi, bwezi tikudandaula kuti zoyambira mabizinesi tilibe, bwezi tikudandaula kuti anthu alephera sukulu, mabasa lekulibe, ndi ndalama zimene zimapita kuti. Ndimafuna mundilole ndipemphe mkulu wopanga wowunika chuma cha boma mdziko muno, Auditor General, kunena kuti masiku 14 akubwerawa muonesese kuti constituency iliyonse mutipase audit report ya CDF. Ma constituency onse ambiri alipo 193. Tifuna Constituency Development Fund report, audited report kuyambira 2019. Amalawa aziwo kuti ndalama zawo zagwira ntchito bwanji. Ndeni kuzoti panopa tili pakalikiliki ma primaries kuvoterana mwakuti aliyense amene ndi phungu mukwaziwa pa 193 paja kuyambira speaker Catherine Gotani Hara constituency yake apange declare anthu aone kuti Constituency Development Fund ayigwisa ntchito bwanji. Izi zomango avotera anthu kunena kuti chifukwa chokuti timaziwana nawo kapena kuti tiwamvera chisoni tikuononga dziko. Choncho ndikupempha kuti maboma onse muonere chitsanzo cha anyamata ku Kasungu awa, tiyeni tipange demand accountability kuyambira ku console. I don't intend to take much of your time. Having said so, allow me to go straight to the business of the day. Ndinanena kuti nkhani ili pano ndi nkhani yokhuza tonse Malawi, chifukwa ikukhuza za kayendesedwe ka chuma, ikukhuza za katangale, ikukhuza za misonkho yathu. Choncho ndimangoyeneka kuwerenga chikalata chija chimene chili muchiyankhulo cha Samunda, popeza kuti kula anthu ena mdziko muno samamva chichewa, koma zokambirana zambiri tigona pa chichewa. Choncho mosaonjeza gagamdiwa ndimafuna mundilole tolankhani amene muli muchipinda chino komanso Amalawi amene mukutisatira kunena kuti ndiwerenge zimene ndawerenga mu Chingerezi muja muchichewa. Tiyeni tiphe mchitidwe wa ziphuphu ndi katangale usanatiphe ife tonse. Tikuyenera kuthesa mchitidwe wa ziphuphu ndi katangale
ukupha mtundu wa Amalawi. Uku kunali kuyankhula kwa mtsogoleri wa chipani cha United Democratic Front UDF olemekezeka Atupele Muluzi pa msonkhano omwe adachitisa posachedwapa pa bwalo la zamasewero la Tsese mboma la Lilongwe. Ife asidedi tikugwirizana kwa mtunthu ndi mawuwa. Amalawi ngati sitikwiya mokwanira ndi kumalondoloza akuluakulu a boma momagwirisira ntchito chuma cha boma, Katangale atimaliza tonse. Lero mchitidwe wa Katangale wasanduka chizolowezi ndipo ukulepheresa Amalawi kulandira thandizo loyenera ku nthambi zosiyanasiyana za boma. Mukukumbukira bwino kuti mbuyomu makamaka pa 20 February 2025 ife asidedi tidatulusa chikalata chomwe tidapempha Amalawi akufuna kwabwino kuti azitisina khutu za akuluakulu a boma omwe akumakhala moyo wa chintambasale ngakhale mapezedwe awo achuma ali wokayikisa. Tinene pano mosabisa mawu kuti bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA mpaka pano sili kuyankha kalata yathu yomwe tidawalembera kuti atipase nambala ya ulere yomwe anthu aziyimba foni nkumaulula za Katangale mwachinsisi. Ngakhale tawafusa kangapo konse amakra alidu pomwe iwo ndi limodzi mwa nthambi zomwe zimayenera kukhala nawo pasogolo kulimbana ndi mchitidwe wa Katangale kapena umbanda mdziko muno. Mwachidule zomwe bungwe la makra likuchita ndizokhumudwisa poganiziranso kuti boma la President Lazarus Chakwera laseka pakamwa nthambi zambiri za boma zomwe ntchito yake nkulimbana ndi Katangale. Mongokumbusana Achakwera sanasankhebe mkulu wa bungwe lothana ndi ziphuphu ndi Katangale la Anti-Corruption Bureau ACB ngakhale patha chaka chithere contract ya mkulu wakale wa bungweli Amayi Martha Chizuma. Tikunena pano bungwe la Financial Intelligence Authority langosala papepala pokha ngakhale mchitidwe wozembesa ndalama ukuchitika ndipo anthu akudziwa ndithu. Izi zikuyenera kudabwisa Amalawi ambiri omwe akhala akudabwa ndi mchitidwe wa boma lomwe likusogozedwa ndi chipani cha Malawi Congress MCP odana ndi nkhani iliyonse yokhuza kulimbana ndi Katangale komanso kuchita zinthu mosabisa. Tikadali mkati modikira yankho kuchokera ku makra, ife asidedi tinalinso okondwa ndi zomwe adachita chinyamata ena posachedwapa amboma la Kasungu omwe akuzitcha Sante Creative Youth Empowerment. Iwowa adalembera kalata bwana mkubwa wa bomalo kuti afotokoze momwe zagwirira ntchito ndalama za thumba la CDF mu constituency ya kumwera mboma la Kasungu kuyambira 2019 kuzafika 2025. Zomwe achita chinyamatawa zikuti zatipangisa kuti tikhazikise kampeni yathu tinakamba ija msabata ziwiri zikuzazi pomwe Amalawi omwe ali ndi uthenga okhuza Katangale aziloledwa kupereka uthenga wawo mwachinsisi. Koma tikudikirabe kuti bungwe la makra litiyankhe, ife asidedi tigwisa ntchito njira zina monga lamulo lija lonena kuti akuluakulu ogwira ntchito mboma aziulula za katundu amene ali nawo ngati chida chothandizira kuunika kapezedwe kachuma cha akuluakulu omwe alemera mokayikisa. Mwachidule lamuloli ntchito yake nkupereka chikhulupiriro mwa atsogoleri omwe asankhidwa komanso ogwira ntchito za boma. Lamuloli limagwira ntchito ndi chikhulupiriro kuti ogwira ntchito za boma akhale okhulupirika, ogwira ntchito zawo momasuka ndi mosabisa komanso apewe kuzilemeresa kapena kulemeresa ena mwachinyengo. Pogwira ntchito yake bungwe la sidedi idalembera kalata nthambiyi kuti ikhale ndi mwayi oona zikalata zoulula za chuma chawo zomwe adalemba nduna ya zachuma a Simplex Chula Banda ndi nduna ya zamaboma ang'ono a Richard Mwendo Banda omwenso ndi mlembi wamkulu wa chipani cholamula cha MCP. Bungweli lalembera kalata ndunazi kuti zionekere pamaso pa Amalawi kuti afotokoze momwe apezera chuma chawo molingana ndi chuma chomwe adalembesa kuti adali nacho nthawi yomwe ankalowa maudindo awo mchaka cha 2019. Pakali pano bungwe la sidedi likumema Amalawi mdziko muno ndi kunja kwa dziko lino, mabungwe omwe siyaboma ndi anthu ena akufuna kwabwino kuti athandize ndi upangiri komanso chuma pa ntchitoyi kuti iyende bwino. Amalawi
sitingangokhala nkumaonerera katangale akutipha. Zambiri za kampeni yomwe tiyikhazikise kuzera pa wailesi yakanema komanso pa tsamba la Facebook tizifotokozabe masiku akubwerawa. Silvester Namiwa, mkulu wa bungwe la SIDED. Zikomo kwambiri chifukwa chomvesera. Amalawi amene mumasindika pa chilungamo ndinu mboni kunena kuti pa 20 February tidanena kuti zimene zikuchitika mdziko muno ndi chipwirikiti, dziko lino likuwonongeka, dzikoli tikapusa litifera m'manja, chifukwa chonena kuti nthambi zimene zidayikidwa ndi malamulo a dziko lino kuti tizionesesa kunena kuti kusamachitike katangale, ziphuphu komanso ubedwe kwa ndalama, mabungwe amenewo ali mthumba mwa anthu. Padakali panopa bungwe la ACB likatira kugwira ntchito likumangolimbana ndi anthu amene mwina apereka 50,000 kuti achosedwe zino, wina wako apereka nkhuku, kapena wina wako apereka 2,000 kuti agule feteleza, koma chikhalirecho ndalama za nkhani zikubedwa. Ndiyeno tidakhazikitsa ntchito, tidanena kuti Amalawi umboni muli nawo, tisamaonerere zinthu zikuwonongeka. Ndiyeno tidanena pompano kuti tapanga ubale ndi bungwe lina lakunja, ncholinga choti Amalawi tapase mphamvu, osati Amalawi azingokhala ndi mphamvu siku limodzi lokavota lokha ayi, koma Amalawi azikhala ndi mphamvu kuzera mu nambala ya chinsinsi kuti sina khutu kuti tikanakonda auje mwaitane, auje mwaitane afotokoze poyera. Ndiye ndinene pano kuti atipase nambala imeneyo timayeneka kuzera ku bungwe la Makra. Ku Makrako panopa wamkulu nda Daud Sulemani akuchiona chanzeru kunena kuti asatipase nambala imeneyo, koma tabwera pano kwazibuza kuti ayi nambala imeneyo mupereke chifukwa mugwirira ntchito ya Malawi. Andi ndizodabwisa kunena kuti bungwe la Makra lizikadana ndi ntchito yabwino ngati imeneyi. Ndiye tikulingalira kuti kodi tigwire mtengo wanji. Tidaona achinyamata akwansanthe akugwira ntchito imene timayifuna, mwamva akuyankhula okha, sindibwereza zimene ayankhula. Komanso dakumbukira kuti maunguwa akufuwa moto ulipo. Chifukwa choti tili ndi lamulo limene limanena kuti anthu onse amene asankhidwa pa mipando akuyenera kuti asanayambe ntchito yawo aulule za katundu amene ali nawo. Komanso akaulula chaka nchaka azipita nama akanena kuti mu nthawi iyi ndapeza izi. Cholinga cha lamulo limeneli ankafuna kuti anthu athu ogwira ntchito aja akavala masuti yawo aja ndi manekta yofira aja ndi mashati oyera aja tiziwalemekeza, osati azivala azichena ali anthu akuba. Ndiye lamulo limanena kuti akakusankha muja umakaulula zimene uli nazo, ndi zimene wazipeza umakanena. Ngati uli ndi business umanena kuti nimachita business, ngati umachita ntchito ina yapaderadera kuyeneka kuti unene nimachita ntchito ina yapaderadera, zonse ndalama zimene wapeza kaya ngati ngongole zonse zikhalepo, kuphatikizapo business zimene amachita anthu amene umakhala nawo, kuphatikiza akazi ako, ana ako ndi achibale ena. Ndiyeno tikudikirira ku Makra tinalembera ku bungwe limeneli. Ndakhala pano mukandiona ngati nkhope yanga ikuwala nchifukwa chonena kuti ku bungwe limenelo atipasa zimene timafuna. Tinafunsa kuti atipase zimene anaulula nduna ya zachuma olemekezeka Simplex Chichola Banda. Chifukwa cha nduna ya zachuma yankhulo yake ndiyokhweka, ni munthu amene akusunga ndalama zathu zonse mdziko muno. Choncho munthu amene akusunga ndalama zanu mukuyeneka kuchita naye chidwi. Akamayenda akamatere namachita misonkhano namatere pasakhale kuwakayikira. Ndiye atipasa zimene anapanga declare mu 2019 ali phungu. Komanso zimene amayeneka kuti apange declare atasankha kukhala nduna ya zamalonda ndi zamafactory mmenemu ngati sindikulakwisa mlali mu 2022 ngati 2023, komanso mu 2023 adasankha kukhala nduna ya zachuma. Kachiwiri tinapemphanso zimene adakaulula nduna ya zamaboma ang'ono olemekezeka a Richard Chimwendo Banda, amene ndi ngati ndi role model kwa anthu ambiri achinyamata amene mapanga ndale m'Malawi muno. Ndi munthu amene ali ngati kalilole, is the face of Malawi Congress Party. Mukumbukira inu kuti koyambirira anali mkulu wa chinyamata, koma kumeneko anawapasa promotion, panopa ndi mlembi wa mkulu wa chipani chimenechi. Ndi munthunso amene akupangisa misonkhano ya nkhani
imene chachiziwikire kuti imagwisa ntchito ndalama za nkhani ndi anthu akhala kudabwa kuti kodi Richard Chimwendo Banda ndalama akuzitenga kuti chifukwa zikamachitika zinthu aliyense ukamapanga zinthu umakanga tikupanga mwa chinsisi koma masiku ano kulibe chinsisi. Ndiyeno popeza Richard Chimwendo Banda ndi munthu womasuka sathawa ma interview nthawi iliyonse akamamaliza msonkhano amachita kuchallenge atolankhani kuti mubwere mdzandifunse mafunso. Tawalembera kalata kuwayitana kuti sopano panopa afunsane mafunso ndi Malawian taxpayers that also double as voters. He should justify kunena kuti 2019 adatiuza izi, lero apanga izi. Mukalata zimene taapasa taauza kunena kuti tikuza kuti anthu otanganidwa ndiye tikudikira kuti mu masiku 7 akubwerawa atiuza tsiku limene azakhale omasuka. Sitikukhulupirira kuti anthu amene wakana chifukwa chonena kuti choyambirira akugwira ntchito kugwirira Malawi. Chinthu chachiwiri adakapanga declare anakayiwulula za chuma chawo kusonyeza kuti ndolemekeza malamulo. Chinthu chachitatu nchonena kuti anthu onsewa awiriwa mukayang'ana muzimene auza mkulu woona zowulula za chuma akuoneka kuti chuma chawo chambiri chokera ku business. Ndi Amalawi muyembekeze kuti akuluakulu amene akazabwera mu program imene tiyipange msabata ziwiri zikubwerazi azabwera ndi maumboni oti amalipira msonkho, chifukwa wina aliyense amene amachita business amayeneka kulipira msonkho. Ndiye wina kumafunsa kuti kodi ndifukwa chani mwangosankha anthu awiri amenewa. Ndanena kuti khumbo lathu linalonena kuti tipase mwayi Malawi, ndipo mwayi amene Malawi muli nawo. Wina aliyense amene akugwira ntchito tambala ya boma ameneyo akuyeneka kuti azifufuzidwa. Ndifake pano sinatchulepo kuti talembera kalata mkulu wa Standard Bank, sinatchulepo kuti talembera aini ake akang'ombe. Ayi, chifukwa chani? Anthu amenewa they are private citizens, akupanga ma business awo. Atakhala kuti aphwanya malamulo kuli financial intelligence kumene kuti kumane nawo, kuli physical police kuti kumane nawo. Koma anthu tatchula apa awiri awa Richard Chimwendo Banda ndi nduna amagwisa ntchito misonkho ya Malawi. Ali nkuthekera ndipo nyumba ya malamulo yapitayi sadali munthu wambaya, anali mkulu wazokambirana ku nyumba ya malamulo. Ndiye mukumbukiranso kuti ku nyumba ya malamulo aphungu angapo ayankhulapo kuti kumene kuja kumachitikanso zakatangale. Kuonjezera pamenepo iwo wanso ndi mlembi wa chipani chimene chikulamula pano cha Malawi Congress Party, komanso nduna ya zachuma Simplice Chola Banda amene akusunga ndalama za Malawi, ndalama za misonkho yathu za inu ndine, akungoyenera kuti zochitika zawo azichita pambala Banda. Ndiyeno akasankha kuti asabwere zikutanthauza kuti iwowa akugwirira ntchito ya Malawi koma ali zambiri zobisa. Ndibwereze pamenepo. Akasankha kuti anyozere Amalawi atawayitana zikutanthauza kuti ali ndi zinthu zobisa, chifukwa ndi mwayi umene tawapasa, umene Amalawi wawapasa kunena kuti akafotokoze kuti kodi izi zimene mudalemba adachita kulemba atu okha zimene ayika kwa mkulu wa zowulula za chuma chawo, adachita kulemba okha andi chaka amakawauza kuti ndapeza izi. Akafotokoze ku mtundu wa Malawi kuti azipeza mwa njira yanji. Koma tikunena pano tikudikira ndipo tikukhupira kuti chikupiro tinacho kunena kuti Moses Kunkuyu amene ndi nduna ya zofalitsa nkhani is a shrewd politician. I admire him. I think he will talk to Daud Suleiman to do the needful. Likhala boma la mtundu wanji losafuna transparency and accountability. Pa kampeni yokopa anthu Amalawi muzauza chani zakatangale inu Malawi Congress Party pamene mukukaniza kuti mutipase toll free line kuti Amalawi eni yake azipereka ndandanda wa anthu amene akuafuna kuti akawulule chuma chawo. Pamene tikukonzekera kuti tizapange chisankho cha pa 16 September chaka chino mafandi kuze na Malawi nonse amene mukavota kunena kuti ngati silithana ndi katangale ndi kubedwa kwa ndalama kwa boma tizingozungulira pamodzi. Angakhale tisintha asogoleri, tisintha anthu nkutibera ndi kumapita, ndikuvotera ena nkutibera kumapita. Pamene Amalawi ndine tikhatire pompo. Padakale pano pa Malawi muno zafika pomvesa chisoni kunena kuti mafuta eneniwa kwaona pa kukagula mafuta ndi ndalama zako nkumaombera m'manja. Magesi akayaka siku lonse nkumaombera m'manja. Ichi ndi chibwana. Ndibwereze kunena kuti before we exercise our constitutional right to elect or to usher into office public officers, we should make the corrupt uncomfortable. Unless we do that, then we are finished. Because
zonse zakafukufuku zimene zachitika mdziko muno zikuonesa kuti corruption is threatening the very spirit and soul of this country. Chimtima cha dziko lino la Malawi chili pa chiopsezo chifukwa chonena kuti talolera Katangale kunena kuti amange nthenje mdziko muno. Ndiyeno takangalika tukavota, takangalika tukupanga kampeni, koma padakani panopa ngati sichivala chinthu chonena kuti Amalawi tiziyima nji ndi kumafunsa kuti kodi inu business yanu ikungotheka ifo chipani cha njuku lamulo ifo chani. Inu Amalawi simmadabwa kunena kuti munthu ali nzaka 45 47 nthawi yonse samadziwa kuti ngwa business chipani chake changoyamba kulamula ndi kumatchuka kuti ndi wa business. Business yongo yamba utakulakula. Tieni pamene tikukonzekera kuti tikavote tisakhala anthu ovota opusa. Fatika khala anthu ovota opusa anthu azingobwera nkumatibera tikuzungulira pamozimozi. So what we are saying is we are inviting Malawians to have holy anger. We need to make all corrupt public officials very uncomfortable. Unless we do that, we are finished. Sindiri ndekha ndili ndi abiti ndimaganiza kuti ndo apase 30 seconds mwina aphere mphongo pa zimene ndayankhula kenaka ndisegule bwaloli kumafunso. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Pamene tikupitira ku chisankho anthu alikalikiliki kuthamangitsa zida zawo. Pamene so Katangale wakula kwambiri iwo apita ku zisankho Katangaleso wakula kwambiri. Amalawi tigwirane manja kuti tithane ndi Katangale. Katangale wavuta kwambiri. Izi tikazisilira tidzakhala ovutika mpaka kalekale. Dziko lathu lidzakhala lomvetsa chisoni mpaka kalekale. Ndiponso tikapita mu dzipatala umu mankhwala mulibe. Anthu akapita mango alembera anawo akagulireni. Izizi sizitithandiza. Tiyena Malawi tonse tigwirane manja tithane kaye ndi Katangale pamene tiziona kuti tisankha atsogoleri athu tikasankha tione kuti munthu uyu amatani ndipo amatani. Zoti ifeyo zidzatithandize ngati Amalawi. Koma izi zomangotengeka votera munthu chifukwa akupatsa 50,000 ni zimene tivutikana nazo lero komanso wa mankhwala dzipatala anathu kumamwalira anathu kumasowa ngakhale fees ya night school. Ndiye apa tikuona kuti namonso mabuku akalembera wa mavoti maina ena mulibe. Tiyeni tiyesetsa aliyense akhale busy ni dzina lake kuti tisankhe atsogoleri woyikika ndi oyenerera oti adzatithandize kuti mavuto amene tili nawo lero tisadzakhale nawonso. Amalawi tikuvutika kwambiri dziko lathu lomwe. Tatiyeni tigwirane manja tithetse Katangale pamene tingapeze mtsogoleri woti ifeyo adzatiyimirire dziko lathu la Malawi. Timakhumbira maiko azathu akamati mtsogoleri akupanga izi zili zoona. Nduna zikupanga izi zili zoona. Lero anthu akusowa ngakhale maambulasi makomo kuti awanyamula apite kudzipatala. Panopa mabwera timagalimoto tawo timabasi umalimbirana anthu odwala chifukwa choti nthawi yafika yokuti iwo afuna mavoti. Tatiyeni tiyesetse anthu amene wati waunike bwinobwino. Katangale uyu tithane naye kuti zathu zidzakhale pabwino anathu azakhale ozindikira ngati menewo alili. Dziko ili tikapanda kuthana ni Katangale anathu adzakhala akapolo mpaka kalekale ifeso tili akapolo. Zikomo kwambiri. Kuteroko mukaliyang'anisa dziko libwinobwino tili mayiko awiri. Kuli dziko limene makhala anthu andale chifukwa chona kuti muyang'ane aphungu onsanje 193 muyang'ane nduna zonse zija muyang'ane makhansalawa mpeza kuti skulu zimene amapita zabwino. Muyang'ane nduna zaboma akadwala achibale awo ana awo amapita kunja South Africa. Koma lero asanduka abwenzi ayamba kuzungulira ayamba kumanyamula matumba akuzungulira asanduka asamaria. Kodi Amalawi inu simmadabwa kuti ndifanya chani anthuwa amatemana ndifanya chani anthuwa amakupasa ndalama muzimenyana kuti akatitumikire kutumikira munthu nkuwawa koma ndifanya chani anthu amalimbirana. Ngati sitiyamba kumafunsa mafunso olimba ngati amenewa ndiye kuti tizingovota kumangovota zaka nkumapita inu ndini kumavutika. Ndibwereze pano kuti mukafunse kuti ngakhale nduna ya maphunziro mukafunse kuti mwana wanu kapena zukulu wana maphunzira kuti sachulapo sukulu ya boma. Koma lero kusukulu ya bomako ana akuphunzira 2 hours. Chifukwa chani zipinda zophunzira palibe. Chifukwa chani amene amati akanene za zimene zija anayaka akuphunzira Bishop Mackenzie. Anayaka ena ali ku Malaysia. Ena panopa ali ku China.
koma akufuna inu ndine tivote. Ndiyeno tikuti kuvota kunkofunikira, koma tisakhale anthu ovota opusa. Kuti tisakhale anthu ovota opusa, lero tinene pano kuti aliyense amene ayitanidwe pa People Power Forum ngati sabwera amene usafunika vote anthu. Ndibwereze pano. Kaya munthu ndi wamphamvu mwa mtundu wanji, kaya maopseza anthu mwa mtundu wanji, kaya walemera motani, koma ngati titimuyitane amene usabwera amene ngwakatirangale. Sakwenekanso kuti azikamba zona kuti anthu amuvotere. Chifukwa chani? Dziko likuvutika, Malawi akuonongeka chifukwa chakatangale. Tiyamba Malawi kumadabwa kuti ndifukwa chani timakhala ndi anthu achifundo asamariya chaka choka vota choka. Anena kuti pano pa matenda akulimbirana. Mabokosi akuchita kulimbirana. Koma muona si September tikangovota, muzaone November. Maliro tizinyamula papewa. Maliro tizika mphasa. Amalawi simazifunsa kuti kodi akankanya amene wacholinga chawo chimakhala chani. Tiyeni tithese mchitidwe opita kundale kuti anthu akalemere. Kundale kuzipita anthu oti alemera kale afuna akatumikire anthu awo. Anthu amene tingaziwe bwanji, taziwa amapanga zinthu zawo poyera. Munthu amene sanali wa business, chipani chake chili kunja kwa boma, chipani cha wina chalowa mboma sakhali wa business. Timfuse. Malimo muombera mmanja. Tizimfusa kuti what is happening? Tafunire zabwino inde koma atiuze kuti zimene zachoka kuti. Munthu amene safuna kufusidwa mafuso panopa, he has nothing to do with our taxes. Wina aso asamakunamizi kuti oja zaje alibe mlandu pamene akuyendera mijidu 2 ya boma. Ukuja za boma iwe. Sizako ndiye misonkho yathu. So anthu amatitola. Kuyambira lero Amalawi, let's wake up. Let's defend this country. Let's make corruption a serious offense. Let's make the corrupt uncomfortable. Amaona ngati kuti kutesa ACB ndi mabungwe ena ndiye kuti Amalawi sazafusa. Ayi, muziwe kuti ino democracy. Mphamvu kwa anthu ino ndife. Ndifatanana pano kuti tichita china chonse chotheka kuti amakra atipasi namba ya chinsisi imeneyi. Tikuzowa kuti Amalawi muli ndi information. Ndikuchenjezeniso Amalawi. Kukhalira information iko mukuononga ziko. Chifukwa chona kuti maambulance akasowa, mankhwala kuchipatala kwa khadu kulibe. Amene azakhuza abale anu, mwina makolo anu. Ndiyeno musamanene timaona kuti chifukwa kuti ine makwanisa kupita kuchipatala, chifukwa kuti ine ndili pamazimu, zimene sizikundikhuza. Ayi, zize pano zatonse. Boti iyi ndi imodzi. Ikamira tonse tatani tamira. Tiyeni tiyambe kukonda dziko lathu. Kukonda dziko lathu kusaombera mmanja zopusa. Asana kupaseni 50,000 ndi chikwanje mwamfuse kuti kodi anduna nthawi ija muli kunja kuboma mapalasa njinga ino. Matiex ali panjawa mwatenga kuti akuuze ndi zimenezo. Tikapanga tikakhazikisa chimenechi muona kuti anthu andale azibwera kuzatitumikira, anthu andale azitilemekeza, muzaona kuti ntchito sizikhala za ana awo okha. Nthawi jatu ndino imene akutumwa ndi muzikamenya anthu pamene ana awo ali ku embassy. Ndikunena pano ana awo ali ku China. Koma inu ndine amene tizavote akutituma kuti tizimenyana. Tiyeni tizuke achinyamata. Tiyeni timasule maso athu achinyamata. Komanso makolo athu amene mmavotano. Tisavotere munthu chifukwa ali ndalama. Ifa ndalamazo kumene wazitengako azafuna abwezerese. Ndipo obwezeresa azabwezesa ndalama za misonkho yanu. Chifukwa timakhala ndi anthu achifundo mchaka cha chisankho chokha kwina kwa anthu ajamatani amasowa. Ndikhonza kumangoyankhula koma nkhani ili pano ndiyokhweka kunena kuti bwalo likufuna nduna ziwiri zikafotokoze kunena kuti kulemera amene mwalemerako ndalama zomwe azitenga kuti ngati ili business akationese marisiti yako MRI kuti amalipira msonkho apo ayi avomere kuti ndi anthu osakhulupirika. Ndiye apa tangoyamba chifukwa kukwira ntchito mboma si nduna zokha, sitiyang'ana nkhope, kusidedi sitiphetira, kusidedi tilibe udani ni munthu, kusidedi tilibe ubwenzi ni munthu. Munthu amene akutumikira Amalawi amene ndi bwenzi lathu. Munthu amene akuzunza Amalawi ndi mdani wathu. Ndimafuna ndipaseni chisanzo chabwino. Mukumbukira tikamakamba nkhani ya sugar, dzina limene silimachoka pakamwa ndalolemekezeka Simplex Chichola Banda. Chifukwa nthawi imene ali nduna ya zamalonda za mafactory anachita chofunikira kwambiri pa nkhani ya sugar. Koma chifukwa kuti timayamikira pa nkhani ya sugar sikuthandauza kuti asafusidwe mafuso. Imene ndiye sidedi. Imene ndiye si democracy. Democracy is about transparency. Democracy is about accountability. And it is cemented in the Republican Constitution, especially Section 12, which says that the public authority, the power driven from Malawians, can be used solely to serve
and protect their interest. Ndiye muzifunse kuti nduna ya boma imene yayitanidwa kuti ibwere pamaso pa Malawi ikafotokoze kuti mwalemera chonchi chifukwa chani, ikakana ndi nduna imene ndi yachilungamo, ikakana nduna imeneyo yachindizoneke poyera. Zikomo kwambiri. Uno ndi msonkhano wa Nkhani pepani tinasintha style. Ngati mukumbukira bwino timayamba ndi kuti anthu aziwe kuti muli ndani muchipindamo, koma lero timafuna kuti muyambe kuzitchula mkati mwa mafunso. Mukayamba kutchula mayina anu mukamaliza